Guten Tag. Wie heißt du? Ich heiße Leonardo und wie heißt du? Ich bin Elena. Auf Wiedersehen. Tschüss. Prepoznaješ li ovaj jezik? Sigurno ne. Ok, evo asocijacija. Brat drbuška vrata, kobasice i pivo, Bayern. Pa to njemački. Hola. Buenos tardes. ¿Cómo te llamas? Mi nombre es Ivana. ¿Y cuál es tu nombre? Estoy Katja. Adiós. Adiós. Jesi li ikad čula za ovaj? Ne, nisam. Evo asocijacija. Korida, paella i veličanstveni Real Madrid. Opa da, pa to je španjolski. Joj, koliko sam ja ti španjolskih sapunica pogledala, a sad nisam se ni jedne riječi mogla sjetit. Ne. Ciao. Buongiorno. Come ti chiami? Mi chiamo Josip e tu? Io sono Cristina. Arrivederci. Addio. Znaš li koji je ovo jezik? Nemam pojma. Evo pomoć. Kosituranju pisi, pizza, tjestenina, azzurri. Pa to talijanski. Hi. Good afternoon. What's your name? My name is Thea. What's your name? I'm Dolores. Goodbye. Bye. Koji je to jezik? Pa kaj ja znam. Ma čekaj, pomoći ću ti. Kraljica, Big Ben, Fish and Chips, Manchester United. Pa to je engleski. Добрый день. Как тебя зовут? Меня зовут Лорена, а вы? Меня зовут Петар. До свидания. Пока. A ovaj sigurno ne znaš. Ne znam. Najveća država u Europi, vodka, crveni trg i kavijar. A joj, pa da, pa to je ruski, ali baš ga nikad nisam čula. Bonjour. Bonjour. Comment vous appelez-vous? Je m'appelle Nives. Et toi? Je suis Lorena. Au revoir. Au revoir. A ovaj? Eiffelov toranj, Siri vino, Thierry Henry. Aha, pa to je francuski, pa to sam znao. Szia. Jó napot. Hogy hívnak? A néven Gordon. És téged? Én Nikolina vagyok. Szia. Viszlát. Koji bi to jezik bio? Nemam blage. Gulaš, čardaš i balaton. Pa to je mađarski, pa joj. Bog, bonjour. Cum zicem? Cum zicem Rea. A cum zicem tu? Jum es Rebecca. Bog, prio poslije. Bog. Koji bi to jezik bio? Pa ne znam baš. To ti je romski. Bog, dobar dan. Kako se zoveš? Zovem se Kristina, a ti kako se zoveš? Ja sam Andreja. Doviđenja, Bog. Ovaj znamo! Hrvatski!